Shvngbe svng pà mvrá deni gvray zìwì rvtø̀ shvlá vdòng taqø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 cì kèní 7 cì vdòng taq íe. 12 pè dvzv́r rò we dang Yesuí ang coqcv́n 12 pè go vtnà dangí mvmv́ng cv́ng kaq lùng dv́nglv́m nvng záyv̀ng pv̀n vrv̀m dvbvn dv́nglv́m vmíng vkv́ng angmaq svng zíòe. Dvzv́r 12 pè angmaq bø̀ngrì nø yadø íe. Nv̀mlat pè nø Piter, tø̄ pè Simon, vrá angnv̄m pè Anderu, Zebedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan, Pilip nvng Bartolomi, Toma nvng koyagún pè Mati, Olpiu angcè Yaku, vrá Tadiu nøtlø̀m pè Simon nvng Yesu kaq nv̄mv́mò pè Iskariot vsvng Yuda íe. Ya 12 pè svng dvzv́r rò sórí Yesuí angmaq svng yadø dvzvká mòe. Wv́ngzàrì dvngdvng gø mèdìnøngni, Samari mvrìng rì svng gø mègòngnøngni, Israel rvp kèní vmv̀n yv̀ngì we vyv̀ng rì yv́ng svng wa èdìnøng. Wedø èdìnøng sórí muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshvng bǿnøng dvzá ròe. Mòngkà ètánøng we shvngbe kaq svng oqà shvngbe mvdv̀m gvray mòngzvlv̀ng lvtù daq.